Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau tsoom saib thiab tsoom noog sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub kws tshwj xeeb thiab zoo kawg nkaus kuv los thaij thiab quaj ib daim video rau peb sawv daws tau pom. Xij no yog ib qho foom keem zoo nkauj thiab phù hợp tshaj plaws, zoo nkauj thiab tshwj xeeb kawg nkaus li nej tsoom saib txhua leej txhua tus. Ntawm no mas lawv muab cov dev nyaum kawg nkaus, cov dev no nyaum kawg nkaus na. Hauv no yog ib zaiv tsom nej tsoom saib sawv daws txhua tus ne. Lawv pab dev mas nyaum tiaj tiaj li tsoom saib sawv daws txhua tus ne. Hauv no yog ib co hav liaj. Hauv no yog hav liaj na, liaj nyob hauv no. Ntawm no yog liaj, ntawm no yog hav liaj nej tsoom saib sawv daws txhua tus. Tsis nej pom tus nquab qus no na, nws ya tsawm ci na. Peb tseem los nyob tom nroog lawm, peb tsis nyob tom ub no tsoom saib sawv daws txhua tus na. Tom no mab dua, peb los nyob tom no ne. Coob kawg nkaus li na, sawv daws pom na. Peb los nyob rau ntawm nroog tsev ib ob theem lawm xwb. Peb nyob toj siab txaus lawm los nyob no na tsoom saib na. Txom nyem tiag tiag li na, los nyob ntawm no kub tiag tiag li. Lossis txom nyem heev li tsoom saib sawv daws txhua tus. Tsam peb los nyob lub tsev no na, peb los kho tsev no kho tag 20 caum thiab. Lub tsev lawv cov Suav lawv tab sis peb muab kho peb yuav nyob tau muaj 5 xyoos. Peb mam lub koom ti peb nyob no lawm peb yuav tsum raug kho kom nws ib niam zoo zoo thiab tshwj xeeb no tso. Kuj coob kawg nkaus li, peb kuj rau tug xwb. Rau tug yuav ua ib koom ti loj no tsoom saib. Tsev nej sawv daws pom na, hauv no yog ib tsob ntoo muaj txiv ntau kawg nkaus thiab. Cov dev no los pom kub rau pheej tum thiab. Cov dev los pheej tum kuv thiab. No hauv no mas ntsia ces tej zog mas cov pom tshav ntuj kub lug xwb tsoom saib sawv daws txhua tus na. Tej no ntsia qhov twg cov pom kub lug kub lug li xwb tsoom saib sawv daws txhua tus. Tab sis mas coob peb nyuam qhuav los nyob xwb tes tej no tes ib co dab dab tuag li no xwb tsoom saib los. No txom nyem kawg nkaus li. Niag los tom nroog ib los, los nyob rau hauv no lawm ces yog ua ib siab nyob hauv no. Kub tiag tiag, tom no mas kub tiag tiag li tsoom saib sawv daws txhua tus na. Kub tiag tiag li, tsis yog do deg. Kub tiag li. Cov no tag kis puab nyias tseem tuaj ces. No lub foom peb tom ua nyob hauv no. Lawv tej dus dag mas ntau tiag tiag li. Txog tus tsis mas twb pov ntsuam tau thiab. Khoom ntau tiag tiag li tsoom saib. Peb los nyob hauv no, ub sab xwb. Lwm mas ntau tiag tiag tsis yog do deg.